ndifuna uthetha ngento ezintathu. Ndifuna uthetha nge-repentance. Amen. And transformation. And the personal encounter with Jesus. Amen. And Jesus, the compassion against Zacharias. Now, istory city Uzake one yayindoda yayimfutshane, right? Amen. Praise the Lord. And he wayesiva Yes. nguYesu waseNazareth. Oba uYesu waseNazareth nguye umuntu onantsikayo ozogqitha apha. And nguye umuntu owenza izinto ne-miracles zenziwa nguYesu waseNazareth. So the best thing, andizumbona lo mfo Yes. wajonga umthi wabaleka wakhwela emthini. Amen. Because ufuna ubona kahle yintoni eyenziwa ngulo mfo. Amen. Uzukhumbule those days intshumayelo iministry yakaYesu yayithathwa as one of the cult ministry. Amen. I-cult anything eyenziwayo ngumntu engazange yenzeke ebomini. Yes. Ibangela ukuthi laa mntu bamthiye bathi asiqondi ezi zinto uzenza ekunye noKristu. Amen. Ikhona into ayenza ngazo izinto. Naziva le nto. Yes. Okanye iyavakala na? Iyavakala. Now, yiyo loo nto kwaphuma eyona ndoda kubaFarisi. Yeah. Yaya kuYesu yofuna uqonda ukuthi ezi zinto uzenzayo nezi miracles uzenza ngabuni. Okanye umuntu owenza ezi zinto umuntu ozenza izinto ekunye nabani noKristu. Ayisoze be ngumuntu kanti uThixo akakho empilweni yale ndoda. So was question and answers. Yes. And clarity. Nawayifuna uNicodemus ngolo xesha. So bavile ngoKristu, and xa engena kwezi border gates uYesu akangeni engena ngendlela efanelekileyo, ungena sehamba nendimbane. Yes. Bangakwazi ke ngoku ukucharge imali yerhafu. Zavulwa igates ngala xesha uYesu ngena wayishiya ioffice lo mfo, abantu befolile befuna ukungena eJericho, wahamba wayoqonda ukuthi uze ndibone kahle mandikhwele emthini. Yes. IBhayibhile ngoko nangoko uYesu eyothetha kunye uZakeyi wathetha kunye naye, was already ethetha kwinhliziyo ready. Amen. Akhona ibhlungu uthethe nomntu okanye ushumayele phezu kwabantu abanhliziyo zabo ezixhaxileyo, inhliziyo ezingekho ready, inhliziyo ezikubambe ngenhliziyo. Yes. Abantu abakubambe ngenhliziyo angeke ukwazi ukwenza sense to them because inhliziyo yabo iheavy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Abantu abakubambe ngenhliziyo bangayibamba yonke into yakho imenqi. Yes. Bangayibamba nentlanganiso, bangayibamba nekawa, uyibona iphawu ingakwazi ukuphumela because kukho abantu abanhliziyo eziheavy ezibambe wena. Amen. Oh, Father, deliver us. Abantu abanjalo, praise the Lord. But Zacharias ngexesha uYesu engena uthe kumbona wakomba there is no other option. Yeah. There is no other option ngaphandle koba ndiphume ndihambe. Yes. Praise the Lord. Amen. Ndiphume ndihambe ndiyokhangela umthi endizawukhwela kuwe ndibe comfortable ekhweleni kulo mthi. Yeah. Wathi ke ubona wabo
the effort ayenzileyo lo mfana yiyo yashukumisa uYesu oba makasondele kuye ngoba ukholo olungenamsebenzi uthi umbhali uthi lufile ukholo olungena effort oyenzayo ebomini nezinto onqwenela oba mawushiye wathi ungabi na effort kuzo wena bangela kondiza kwazi ukunceda. Praise the Lord. Jesus. Praise the Lord. Ithi iBhayibhile uza wakhwela emthini uthe xa ezama uqala ufuna uba comfortable wagqitha uYesu. Wagqitha uYesu. Jesus. uYesu wayeka abantu abakhoyo Yes. ebenokusondela kubo abanceda ingxaki zabo. Yeah. uYesu wayeka amadoda ahamba kunye nawo wawashiya uYesu wakhangela indoda enye ekhwele emthini. Praise the Lord. Hallelujah. uYesu uyabayeka abantu abaninzi xa ufuna umuntu ezamsebenzisa uyeka abantu abayaziyo iBhayibhile uyeka abantu abathi sikhulela enkonzweni akhangela umuntu abemnye lo angaqingelwanga lo abangaziwayo abazali bakhe lo ngenanto yi-qualified uYesu because uYesu uyi-qualifier yi-qualifier the qualifier. And uYesu into ayenza wambiza uZakheyu. Yes. Praise the Lord. Wathi Zakheyu Yeah. khawuleza uhle emthini Yeah. because andinokwazi uthetha nawe uphaa phezulu. High man. You high horse. Uyamyeka umuntu abe phaa Amen. ahambele phezulu. Yes. But uZakheyu wathi uYesu yihla. Yeah. Come down. Zakheyu funeka sixoxe sobabini kukho izinto funeka sizixoxile thina soba asinozixoxa uphaa phezulu andifuna amehlo wam ndiwajonge phaa emthini yihla. Yeah. Humble yourself. Yihla Zakheyu. iBhayibhile uthe wakudla uZakheyu Yes. wahla evuya Amen. wathi njengebesihla nje ubhaqiwe yinkosi Yeah. wehla uZakheyu kwakukho ijoy. Mighty God. That joy yiyo ebangela uba uZakheyu ashiye ioffice because there was a joy edibana kwakhe kunye noKristu. Wena udibana noYesu uYesu akasoze akushiye ufana nayizolo. There's a joy. Oh, Father. Thank you, Jesus. And Jesus said yabona namhlanje Yes. ndawulala endlini apha Amen. kulungisiwe eBhethani kuyaziwa uba uYesu Yes. uyeza iroom yakhe irede eBhethani but he changed everything. He said namhlanje ndawulala endlini apha. Praise the Lord. Oh, Jesus. Kuvela abantu abasindisiweyo Yes. kuvela omadiliva deliver my deliver heaven bantu uthethe nomoni because kukho abantu abafuneka ungathethi nabanye abantu uthethe nabanye abantu ukujongile ezingathi uyavuya kanti akavuyi. Aye. Nangoku akulibali into yoba ubani uyahleka kunye nawe kanti ubani uyakuncuva akahleki. Oh, Father. Ucinga wena uyahleka kanti uyancuva. Usibhaqile moya oyingcwele. Sit down. Yes. Calm down. Yeah. Because namhlanje ndolale endlini yakho. Uthe xa ingena uYesu phaa kulaa wathi Zakheyu namhlanje Yes. kufika usindiso kule ndlu. Akuyiva le nto.
kufike usindiso Amen. kulendlu. Yes. Kufike usindiso. Akukho wena wamamkelayo uKristu, akho change in your family, in your household. Akho nto sibonayo. Akho nto sibonayo. Dala sithi uyathandaza. Akho niks ibonakalayo. Kodwa uYesu uthi namhlanje in this house. There is no way abantu balapha bangaguquki. Kukusindiso. Yes. Today is today. You didn't say yesterday? Namhlanje. And listen to this guy. Kana elusindiso lufikile kulo. Yathi listen Nkosi, uyabona bonke abantu endithenda thatha izinto zabo ngobukhatheba. God ndiyazibuyisa times 2. In other words, izinto zikaSathana ebezindibhijele ndiyazishiya izinto zikaSathana. I am no longer ndiyile nto bendiyizolo, ndiyile nto namhlanje athi uThixo ndiyiyo. You cannot change your yesterday, but you can change your today. But yesterday you cannot change. In problems ubunazo, if you indlela kuphila ngayo yesterday, you cannot change. Ithathe as a past, ithathe lanto as a learning curve. Yobomi bakho ujike ujonge kwicala. Uthi omnye umntu kum, hayi abantu bakho phaya enkonzweni barayithi bondithi na. Who told you? Amen. Amen. Who told you baba right? Who told you? Amen. When they are present in the church, but who told you baba right? Amen. Who told you? Oh. Let them wait. Because kukho into singayiboniyo kuthiwa yinhliziyo. Yes. Yeah. Sikhwabe izandla sijampe senzo hallelujah side simane sidibana ngamaqala, kanti inhliziyo yona ayitsho. Inhliziyo iphikisa ingqondo. Ingqondo ayikayamkeli into esenhliziyweni. Everything happened in your life was happened for the reason. Yes. Everything. Akona into engenzeki ngesizathu. Amen. Oh, Father, deliver us. Thixo xa ifuna ukusebenzisa. Amen. Uzise problem. Amen. Mighty God. Kanti Thixo ufuna ukuphakamisa. Yes. Bayaphakanyiswa abantu. Yes. Yes. Abantu abaphelelwe ngamandla. Amen. Abantu abangena strength bayaphakanyiswa nguThixo. That's why I choose him. I choose God. I choose Jesus. If I choose him. I don't have any into endi amele ngayo ngaphandle kuThixo. Uthi Davide abanye bakhankanya inqwelo zokulwa. Abanye bakhankanya izinto abanye kodwa thina sina ngendoda enye. Indoda enye eyathothwayo lizulu. Wathi ke yathoba lo ndoda wathi onke amadolo zonke iwini sizaguqa lo ndoda. Indoda ethwala amandla singenamandla iwathwala amandla. Indoda ethi xa ifika iyabonakala oba le ndoda
intombazana yaseSamari yathi udibana nendoda yaqala abantu amadoda yathi nansi indoda ndihlangene nendoda. Hallelujah. Take your seat. Yaqala amadoda yathi kukho indoda. Kukho indoda edicide uba manja ithe kuntombazana kholwa ndim uthi immediately ndakholwa. Uthe xa ndiphamanzi Yes. ndazixelela thophinde ndinqanywe ndizokulikula. Amen. Because unqana kube kanye. Yes. Jesus. Awangumnqana wahamba usifaka nakotsotsi hamba usifaka uyasifaka unqana kube kanye. IBhayibhile yathi yawuthi natsika uba ifuna umayise yathi inkosi enkulu linzulu yaya akunanto yokwakha yokukha. Yeah. And that's not budlelwane. Wathi Yesu ntombazana kholwa ndim. Yes. There's no other way. Yeah. Akho gama limbi Yes. esinikiweyo phezu komhlaba phantsi kwelanga phambi kwezulu. Yile nto bathi bawungena uPeter noSilas bathi xa bengena etempileni bafika kwindoda ebekiweyo ngumhombisi bathi ndoda igolide nesilivere asinayo thina kodwa ngegama likaYesu. Stand up. We need more boys. Esizawuma engapini. Esiphethe into kathi we need more ladies because we need more children. Abantwana not abantu abadala sophelelwe wena ujongwe ingcwaba sijonge abantwana iyouth entsha ezokwazi uma engapini ithi yawungena esibhedlele usukume from the death floor basukume abantu begula. Sinida abantu abatsha asinidi ukowuthi ivesi eziningi sinida abantu abagcwalisiweyo sinida abantu abazawuthetha bethetha nge-authority bayahambe bathi xa bethetha bathi le nto nayo endingayaziyo bayahambe ngegama likaYesu. Sinida youth elizoba strongo, iyouth elizawufaka impumlo yakho into zikaThixo, iyouth ezawuthi xa ithetha ingagqithi kumpostile xa ifuneka iyothandazela abantu. Ibuye isithi impostile benokuthandaza endaweni ethile nabo abantu endibathandazelayo. Ungathi uThixo xa ephakamisa ucima into yobufundisi kubamba isidima. Azonto yoba ube sisikho ube yingqungqu ithi usisixaka sikaThixo not uba ube yingqungqu into yaziyo kuba usondele enkonzweni uhlale xa ubulisa uphakamisa isandla sakho sikwazi uphakama kakuhle because ungumfundisi. Umpostile akakwazi nokuthi molo uyakhamisa molo umpostile ya akakwazi uthetha uThixo akasithumanga njalo usithumile. Ithi iBhayibhile weza kwabakhe baze abakhe abamvuma kodwa bonke abantu abamvumayo wabanika igunya loba bangabantwana bakaThixo. Kuba uThixo akathumanga uThixo uba makeze emhlabeni ukuze ihlabathi litshabalale ngaye, umthume uba ihlabathi lisindiswe ngaye. Uthi kuba wanjani uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wancama. Can you imagine unyana wakhe kuphela kwakhe ukuze bathi bonke abakholwa kunyana ingake ufuna ukholwa kunyana kholwa kunyana ngomsindiso. Bathi xa bengena uPawulos noSilas bathi igolide asinayo kodwa into esinayo ligama. Phakama. Hallelujah. Phakama. Xa ukholwa Yes. ziyawa izinto. Amen.
ziyawa Yes. uyamamela ngendlela Amen. Thank you, Jesus. umamela siskill Yes. yamamela Amen. praise the Lord Amen. hallelujah Amen. hallelujah Amen. namhlanje kulendlu Yeah. kufika usindiso Amen. kule kufika usindiso Yeah. Master Jesus. once uKristu angena akumuyike lamthakathi Amen. akumthakathi inobanga umthakathi angene ongayakubonisa zonke izinto is because you're not praying fully enough into ibhedeshayo kulala Amen. awuyabhedesha ulala sam uyalala awuyalala Joe lala ulale kunjani nje ukhamise Amen. uciba bona balele kuyaxoxwa ngawe uthethwa ngedestiny yakho abantu bayaxoxa ngezinto kufuneka baza kubetha njani wena ulele azantshaba zikanyoko sucimba zikuyekile because unyoko engekho zabetha zantshaba azantshaba zikayihloko ucima kuyadlalwa wena Oh Lord. nangoku kukho omnye ozawuhlatywa kukho intombi ezawuhlatywa i-boyfriend yamani iyalalisa Yeah. xa ithetha nawe ithi iphushuluke Yes. iphinde ilalise iza kuhlaba mntakamama kwincebe ungakhange ucingele ililo okokuhamba uyayazi na okokoko you meet with this guy there's problem akona not even a single night kube mandi iza kuhlaba Oh Father. iza kuhlaba and ukuhlaba kwayo nakanjani akunangayo esibhedlela uzobheka esibhedlela uyi-candidate nawe yesibhedlela uzobheka phaa esibhedlela uyostishwa ukuhlale phaa usopha can you imagine ajike ngomso angayazi akuhlaba ajike angayazi uba ngomso uba bekutheni hallelujah Amen. hallelujah namhlanje kufika usindiso Yes. kulini Yes. akufika usindiso I said akho madimoni anokuma Amen. uyazi the reason akubonise uba wakubonise emathongweni lo muntu ukuleqayo akubonise uyakubonisa uba I'm already protect you kulento kule danger ingaka izayike protect uba one person ongalali zingavuthuluka zonke izinto stay with Jesus Amen. ayanda you're gonna have uzaba ne-problem ulusana uzaba ne-problem kukho iripoti ozayifumana yomntana let
you receive the problem first from the doctor, and then sizokuxelela. Amen. You hayi tata ndiyakulandela but uyandibhida andenzeli yena ngoba uyayazi secula in my little way. Amen. Come on, you son. Prophetic. I'm going to call these people, they come forward, and then we pray, and then after we pray, Amen. And then we get another people, we come forward, and then we pray, and then Amen. we're done.